daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, teie kõrgedesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 412. Kas teil on kõik hääletatud juba? Tegelikult ma tean vastust ühe puhul. Ei ole veel. Ei ole. Aga jõuab. Ma ei tea, mida ma ootan, aga... Ma ka ei tea, mis te ootan. Ragnar, äkki sa tahad minna ka, nagu mina lähen klassikalises stiilis, lähed valimisjaaskonda, võtad selle paperi, paned sinna selle numbrikirja. Üldse. Pigem hääletan oma ID-kaardi lugejaga ja... Lähen kaasa selle ekre trollide infosõjaga, kus nad väidavad, et see kõik on mingi reformierakonna server ja saad hääletada Kalle Grünthali poolt 10,000 korda ja sa oled juba näinud selle kuskile. Ja. Et lähen ja rikkun tegelikult siis nende arvates seda, mis sa siin hääletad. Tere, Kalle Grünthal on ikka ekstra level vend. Meeldis see teooria, et ärge laske siis ikka isiku kood käsitsi kirjutada, mitte ärge laske skännida enda ID-kaarti, sest mine sa tea, äkki nad tuubeldavad su hääle ja teine läheb reformi erakonnale, okay. Mida iganes veel. No selge. See oli pull. Ei, väga pull on. Valimiste aega on ikka... Mulle meeldib, ma ei tea, Ragnar, et sa juba kuulnud, aga mulle meeldib see, et meil on päriselt lendav, ingliga lendav poliitik ka olemas. Jah, väike helme. Väike helme, aga suur vana helme. Ja, sattus ilmselt vist Peterburi sinna õhuruumi ka, et siin vist eile või millalgi pandi see Peterburi õhuruum kinni, et vist veits lendas valesse kohta. Vist on siin. Helme ja Ingel vahel. Peter. Mart. Mis Peter? Ma ei tea. Peter. Tema Ingel ei ole. Kas ta teeb seda nagu teadlikult või ta lihtsalt siiralt, räägib seda siiralt? Ma olen see kindel, kas see on nagu trollimine või ta lihtsalt ongi selline? Ei, ma arvan, et see on ilmselt head seened on selle asja nimi. Ei tea, mis see on. Igatahes valimistest rääkides siis meil on hea meel, et te olete otsustanud just meie poolt valida selle saate ja otsustanud ka valida võimaluse meile kommentaari jätta. Discordis Tonissium ja Lassi kiitsid mõlemat eelmist videosaadet. Tonissium ütles, et oi kurat, nii põnevad videot pole poodil ammu olnud. Ja siis Lassi ütles, et ma siiani mõtlen, kes kurat need saatejuhid olid. Ja küsis, et kui nüüd kanaliga liituda, siis saab näod lahti lukustada küsimärk. Jaa. Me tegelikult ei saa. Teoreetiliselt jah, ma võin panna selle originaali sinna, aga see originaal on lihtsalt eelmisele saatele eelnev saade, kus ma võtsin juppi ja siis panin nemad edasi tagasi luupima, sest eelmise saate video läks natuke nahka. Mitte natuke, vaid päris palju. No tegelikult 98% ulatuses läks nahka. No loodame, et see kord läheb parem. Loodame, jah. Ja mis siis juhtus? Teoreetiliselt ma saaks vaadata ka... Üks video vahel katkeeli. OBS. Siuke erakorraline juhtum oli. Rallih 007 kommenteerib, et Allaniga olen täiesti nõus, et Postimehe marketing meeskond peaks oma maksupoliitika üle vaatama. Ja samuti kommentaari eelmise saate kohta, kas nüüd on siis ka level 1 YouTube podcast samuti rohepöörde teinud, et kasutatakse vana siis uuesti? Jah. Siin ei ole interneti mahtu raisata. Jah. Kusagil internetis on ruum otsa saanud. Jah. Postimehe server. Keda nüüd? Matlaari. Jah. Oli küll, jah. Valimiste ajal tulevad ikka poliitilised näljad meeldi kõik. Klassika. Me oleme mingid vana inimesed lihtsalt. Mäletate seda Mart Laari kommentaari aastast 2009 või mis iganes oli? Kas see isegi mitte veel vanem ei ole? Mart Laar, internet, ruum otsas. Vaatame, kas me niimoodi jõuame. Ei jõua. Ei olegi 2012. Okei. Cool. Mina ei kustutanud, ruum sai otsa. Tarmo 888 ütleb, et Mr. Nutter Tools on enne, sellepärast, et Tarmo jut läheb YouTube'iga ka kokku. Mr. Nutter Tools kirjutab aeglase luua osas, Hogwarts Legacyst räägime, siis seal Broom Racing Sidequestide liin teeb kiiremaks liiklemist ja võimaldab kõrgemal ka Infinite Boostida, sulgudes muidu ainult hästi madalal. No mingit megasnapit ringi zoomimist see ikkagi kaasa ei too. Ma... Peale eelmist saadet teadvustasin ka ise, et õige hea siin, kui sa madalalt lendad, siis saad natukene kiiremini. Sest sul on see boostimise nupp ka ja siis kui sa madalalt lendad, siis sa saad kogu aeg seda kasutada. Okei.
aga jah, ega see nagu nüüd väga, väga paremaks ei tee midagi hästi pisut. Ning Tarmo kirjutas, vastlakuklid peavad olema moosiga. Kui on vahukoor, siis peavad olema hapukama moosiga, mis neutraliseeriks hapukoori ja tuhksuhkru magusust. Nii lihtne ongi. Boonuspunktid, kui vastlakuklil on kaane alt saia vähemaks koogitud ja moosiga täidetud, sest siis on moos ja vahukoor saia sees, mitte kahe saia vahel. Mm-hmm. Aga see ei tee seda fakti paremaks, et vahukoor on ikka rõve. Või üldse vastlakuklid mõtetud. Mm-hmm. Aga no, I guess it's something. Midagigi. Mm-hmm. Just. YouTube'is Marksiin tõi meie selle vastlakukli seksiooni välja, ütles, et räme KKK ränt ja siis KKK tähendab kukli kritiseerijate klubi. On küll, jah. Meile ei meeldi kuklid. Jah. Aitab mingitest kuklitest. Vanasti tähendas KKK, mis selline, et koolite kristlas kirvega. Korduva kippuvad küsimused on ja. KKK. Ei, koolite kristlas kirvega. Okei. Okei, see on mingi veits juba julm värk on. Issand jumal. Sul on ikka mingid julmad naljad. Sa oled seda Frostpunki vist liiga palju mängid. Ja. Kogu aeg tarkab pähe. Ja. Ning lõpetame kommentaaride seksiooni emailiga. Emailiga. Email. E-mailiga. Mis ta veel on? Elektroonilise postiga. Just. E-kirjaga. E-kirja. Tanel kirjutab taas kord tšau kutid. Minu arust see vastlakukkel, mis on korralikult tehtud, on rohke moosiga ja vahukoor peab olema mõnusalt kreemine. Siis on ju väga timm. Rääkides Atomic Heartist, siis kuradi kahju, mis shit selle ümber käib. Et Venema mängi ja nii edasi ning nüüd lausa Ukraina palub mängu eemaldada Microsoftilt, Sonylt ja Valvilt müügikeskkondadest. See põhimõtteliselt juba elimineeris ühe uudise. Mäng ise näeb väga tuus välja minu arvates ning meenutab väga Wolfensteini ja Bioshocki, kuna need kaks väga meeldisid mulle ning gameplay videote põhjal meeldib ka see, siis kindlasti võtan ka selle ette siis, kui mingisse soodukasse korralikult läheb, kui selleks ajaks just müügist maha pole võetud see mäng. Oli tore saada jätkake samas vaimus edasi. Tanelile soovitus osta Gamepass. Arvutile see vist oli mingi 9 või 10 eurot üks kuu ja mängi sellega. Gamepass on jah pigem see õige. Ja siis ei ole pettumist ka, vaata, pettumine nii suur, kui sa mängid ja saad aru, et see on suhteliselt kesine mäng. Rääkides mängudest, jah. Tegelikult ma räägin kohe selle Atomic Hearti jutusi ära. Eelmises saates rääkisin pikalt laialt sellest, kuidas ma olin pool tundi mänginud. Nüüd ma olen sinna natukene aega juurde pannud. Mäng praeguseks hetkeks on minu Xboxi kõvakettalt maha tulnud. Sellepärast, nii hea oli lausa. Nii hea oli. Oli selline depressiivne Bioshock. Depressiivne. Jah, aga depressiivne. Bioshock ise oli ka üsna. Jah, aga mitte nagu depressiivne sellepärast, et seal on taotuslikult selline depressiivne õhkond, vaid lihtsalt sellepärast, et kõik on nii pruun ja hall ja tüütu ja kuidagi üle üldse nagu lihtsalt ei kutsunud mängima. Seal, mis ma tegin, vehkisin mingi kirvega ja lõin robotitelt päid maha ja... Oli tore. Nee, kuidagi... Kõlab väga hästi küll. Jälle puine, nagu seal oli seal nagu see teema, et pead seda enda laskemoona säästma, on ju. Ja siis tihti lugu tähendab see seda, et pead kuskil vastaste vahel põiklema, aga vastased on nagu mingid jäle kiired mingitele hetkede. Nad teevad mingid sellised sutsakid. Ja siis sa pead ka seal kureti ma tõmblema ja sa mitte kunagi ei tea, mis kureti suunas see vastane on. Ja siis vehid lihtsalt seal kirvega täiesti pimesi ja loodad, et äkki läheb pihta, et teed seal mingi kureti koha peal mingid 360. Läheb nagu jaburaks see värk. Ja ma ei tea, kirjutamine on ka nii kuradi cringe, et väga nagu ei suuda. Ma tõmbasin joone alla põhimõtteliselt mängule pisut peale seda, kui ma sisenesin mingisse tuppa, kus mingi seksinäljas külmkapp üritas mind vägistada. Okei. See on häiriv. Jah.
kas see oli konkreetselt külmkapp ja, või see oli külmkappi moodi? No see oli külmkappi moodi tegelikult, aga, okay. aga see ei ole nii, nii naljakas. Kahju, et pesumasin ei olnud. Eks see oli lihtsalt see oli mingi see upgrade imiseks mõeldud suur, suur mingi kast. Ja siis ta oli mingi, ma ei tea, mingi kileda häälega naistegelane ja spank me daddy. Ma arvan, et selles mängus on päris omaette teema lausa selline seksualiseeritud robotid, ütleme nii. Ja need esimesed, need kaksikud, keda sa näed, need on nagu väga sellised on. Ja. Näotud naised, jah. Ja ma olen ka seda pilti näinud. Vända gangstrid. Aga jah, mina edasi ei mängi. Vaatad, meie Discordis Tunisium ja Rainer uhavad. Nad mängivad, aga... Kindla meelselt edasi seda. Mulle meeldib see, et nad mängivad seda, neile ei meeldi see mäng, aga nad jätkuvalt mängivad seda mängu. Jah. Ma ei tea, mis selle võlu peaks olema. No sa, nagu sa ütlesid, et mis mäng see oli, mida sa kunagi sihi kindlalt... Right to Hell Retribution. See oli kohutav. Pidid ikka päris kõvad närvid olema. See oli veel hullem kui Atomic Heart. Atomic Heart on nagu funksioneeriv video. Right to Hell Retribution ei olnud, aga nagu seal oli mingi element tõesti juures ja mis nagu hoidis enda juures ja ma pidin lihtsalt lõpuni minema selle mänguga. Okay. Aga kas selle mängu puhul piisab sellest, et kui sa oled, mis ütlesid, Wolfensteini ja Bioshocki fänn, või pigem need kaks mängu niivõrd palju paremad, et see on selline, jookseb igasuguse latjad läbi lihtsalt? Need kaks mängu on igati paremad, jah. Mm. Aga tehniliselt, kuidas ta jookseb? No ta näeb, esialgu ta näeb väga ilus välja. Esialgu? Ta arvuti peal näeb, ma ütleks, arvuti peal ta näeb päris okei välja. Aga ma ei tea, konsoolide peal ta vist nii hea välja ei näe, aga selles suhtes, et... Need esimesed kaadrid on päris kenad, aga siis ma räägin, et seal maa algoredi punkris ei ole väga millega midagi vaadata. Aga isegi need nii-öelda väljas, kus sa juba seal need mingid suured platsid ja asjad on, et see nägi nagu päris hea välja, aga üldiselt ütleme niimoodi, et isegi kui see mäng päriselt on ilus, siis ta näeb nii fucking igav välja lihtsalt. Ma arvan, see on mõneks... küll uskumatu, et igav, sa teed nagu nõukogude aja, mis see soovijad punkt mängupõhimõtteliselt ja see on igav. Ja. Eriti, et ta näeb igav välja, see on uskumatu saavutus tegelikult. Sest tegelikult nõukogud liit oli ka suht igav pass. Ei, no sul oli võimas ülesanne muuta see asi nagu ulmeliselt lahedaks, aga veider, et seda siis ei suudetud teha. Võibolla sulle meeldib see mäng. Igastas, ma ei viitsi isegi, mulle piisas see gameplay videode vaatamisest, et ma sain aru, et ma ei viitsi seda mängu mängida. Aga kui me kõrvutame teda siin, ütleme, näiteks Bioshockiga, et kas siin on ka uuduselementid sees? Meeldan küll, jah. Meil on nagu sõike... Aga sa oled ainult nii vähe mänginud, jah. Okei, okay, no jah. Meeldan, et siin peaks olema uuduselementid sees ja Wolfensteinil oma see, et sa saad ringi joosta ekstra vägatsed relvadega ja tappa lõputult vastaseid. Seal vist on, jah, mingid siuksed veidrad mutandid, kes ka samamoodi nagu Bioshockis hüppavad aegalt sulle kuskilt lambikohtadest. Jah, no need samad põhivaenlased seal algus, need robotid on ju ka sellised Alien Isolationi robotite vaibiga ja see on juba veits creepy. Jah, aga räägime natuke parematest mängudest. Kirby's Return to Dreamland Deluxe. Jah, see on siis Nintendo Wii peal olnud mäng, mis sai nüüd Switchi boardi ja veidi graafiliselt siis kohendatud. Et ma ütleks, et ausalt öeldes see on vist no, hetke seisul on ta tänavu üks kõige stressivabam mäng üldse enda story moodi poolest. Need challenge'id, mis see mäng sulle story moodist väljapool pakub, need on siuks, et ajad ropendama veidi, ütleme nii. Aga üldis mõttes nii palju, kui mina praegu olen vist mingi paar tundi story moodi mänginud, siis ma olen selle mänguga väga rahul. Sest selle juhitavus on ülimalt hea, et see Kirbyga seal nagu lendamine, see tundub siuke kuidagi isegi sujuvam kui selles, mis oli see 3D oma Forgotten Land. Forgotten Land see eelmine aastast oli, jah. Et kuidagi nagu sujuvam on. Forgotten Land või? Vist oli, jah, Forgotten Land. Land või Lands? The and the Forgotten Land. Just. Jah, jah.
et üldises mõttes ta on niisugune klassikaline Kirby mäng, äärmiselt lihtsakoeline. Saad eri võimeid siis, kui võtad seal imed mõne kolli endale sisse nii-öelda. Mm. Ja see on imemismäng. Mm. Väga imemissimulaator. Ja, vaata, Ragnar, nii kui Nintendo peale läheb kohe, Ragnar lihtsalt mingi haihtub kuhugi telefoni. Klokin välja lihtsalt. Ma ei saa aru, kui nagu meie oleme siin mingid Nintendo inimesed, siis saad nagu absoluutne Nintendo hater lihtsalt. Isegi, ma ei tea, ma pole isegi nii suur... Ma ei ole midagi halvasti öelnud. No, sa käitud halvasti. Aga igatahes, jah, siuke väga lihtsakoeline mäng on ja kindlasti ta on siuke hea mäng, kui sa tahad siis lihtsalt lõõgastuda, ütleme niimoodi. Et sa ei pea seal mingit lugu väga jälgima. Mm-hmm. See lugu põhimõtteliselt ongi see, et sul teisest dimensioonist tuleb, ma ei mäleta, mis see tegelase nimi oli, tema laev igastajas kukub sinna samasse maailma, kus siis Kirby eksisteerib. Ja siis sa hakkad selle laeva juppe uuesti kokku korjama, võideldes erinevate bossidega. Ja saad teha seda üksi või neljakesi vist? Neljaki, sa saad mitmekesi mängida neid challenge kohti. Ja seda... Storyt saa? Ei ole pakkunud küll seda, et storyt saaks. Minust oli nagu väga lihtne drop in, drop out. Ja võibolla, ma ei tea, sest igastes need lisaasjad, mis ta pakub sulle challenge'id ja need, seal ta ütleb kohe, et kuni nelja mängiga saad seda mängida. Ma ei tea, mulle selles suhtes nagu meeldib, et ta on siuke väga, väga klassikaliselt läheneb, et viis suurt maailma ja kogu asjad kokku ja ongi mäng läbi. Natuke enne platformimist ka ja... Mm-hmm. Tundub ikka, et saad neljakesi mängida ka seal stooris. Jah, no siis on eriti nais. Mäletan õigesti, jah. Päris timm, jah. Mm-hmm. Mängisin demo, mingi suuke pool tundi läks, siis kõik oli tehtud. No see on okei. Okay. Mm. Selles suhtes, et sa oled selle mängu nagu põhituumalad ära näinud. Nais, ja... rohkem mul ei ole vaja. No kui sa ei taha seda rohkem mängida, siis jah, mitte. Et ma vaatas muidugi hinda ka selle mängul. Ma ei osanud arvata, et ta 60€ mäng on. Mm. On aga 60 eurtsi. Jah, 60 eurtsi. Täiem. Võiks olla natukene vähem. Võiks olla 40 mängi. Wink. Et see oleks puhtalt 40 mängi. Jah, et sa mõtled, sa saad Metroid Prime'i saad odavamalt. Rääkides Metroid Prime'ist, no nii. Siis ma olen selle alla juba matnud, kohe mõtlen 17 tundi, sest ma vahepeal eksisin ära seal. Ma ei teanud, kuhu ma edasi pean minema ja mida leidma, aga siis ma lõpuks leidsin need jupid üles, mis mul vaja oli. Mm-hmm. Ja nüüd on mäng peaaegu lõpus. Mul on vist kaks bossi vaja veel maha lüüa ja siis võiks sellega tehtud olla. Et jätkuvalt mulle reegelt meeldib selle mängu ülesehitus. See, et sul ongi vaja seal... Või noh, ütleme siis niimoodi, et see mäng pigem... surub selle peale, et sa oleksid seal tähelepanelik, et ta nagu otseselt ei anna sulle mingit seda kindlat viita ette, kuidas sa seda mängima pead, vaid ongi see, et sa pead ise avastama seda, unless sa ei taha walkthrough ette võtta ja hakata sealt otsima. Ja selles mõttes, et boss fightid üks nüüd on olnud, mis oli keeruline, aga muidu üldiselt boss fightid väga rasked ei ole, et pigem ongi see enda armori juppide üles otsimine on palju keerulisem olnud. Tuus. Ja see maailma lahti avastamine. Veel uusi asju. Ragnar, sina oled mänginud. Wolong, Fallen Dynasty demo. Jah, Steam'i versiooni siis see ei olnud väga meeldiv kogemus, sest see arvuti versioon oli ikka päris halb. Ikka päris kohutav, päris sit oli lause. Kas te konsoolide peal mitte ka paski and? Ma saan aru, et PlayStation 5 peal pidi jumala okeilt jooksma selles mõttes. Mm. Seal ei ole mingi imeliku stutteringi, FPS oli kogu aeg mingi 45-50 hüppas lampi. Mm-hmm. See mäng näeb välja nagu PlayStation 4 esimene mäng põhimõtteliselt, aru saamata, kuhu see aur seal nagu läheb. Kõik nägi kole välja, eriti mind sügavalt häiris sügavalt. Üks oli siis see, et demo algab sellega, et mingi küla on maha põletatud, mingi intro on, et otsitakse mingit eliksiiri, mis tekitab mingid asju. No mis iganes huina Hiina ajalus see kõik põhineb. Jaapani mäng Hiina ajalus. Keda kõtib mingi Hiina ajalus? Olen oluline, sa unustad selle kohe ära.
ja sina oled mingi tüüp, siis noh, ma tegin naiskarakteri endale. Olgema ausalt, esimesed, demo esimesed pool tundi läks karakteri loomisele, kuigi noh, see oli demo, ma ei oleks pidanud selle peale vaeva nägema, aga ma hindan väga seda, et see on nii põhjalik. See on kõike iga võimaliku detaili muuta, mis on päris äge. Aga kohe, kui sa märkad, et sul on tossu täis, suitsu täis, mingi küla põleb, sina oled seal keskel, ja see, kuidas see toss liigub, see lihtsalt nagu klipib läbi seinte ja see nagu eksisteerib seal lihtsalt nagu, nagu vanas mängus ja see oli nii nagu eemal tõukav ja vastik võtab siit sellest olukorrast nagu välja. Eks siis ta meenutab või nagu mitte ei meenuta, vaid ta tundub nagu siis lihtsalt odavalt tehtud, ma saan aru. Veits, või on asja selles portis või lihtsalt ma ei ole nagu nii kursis nende Team Ninja ja Koei Tecmo mängudega. Võibolla see ongi mingi asi, mis on endi juures kogu aeg niimoodi olnud. Ma ei ole neid Niosid mänginud, aga ma saan aru, et Nio 2 tegelikult nägi ju väga hea välja. Nii palju, kui ma gameplayis nagu nägin. Ja. Aga see nägi lihtsalt nagu, kas mitte nagu poolik, vaid lihtsalt, et nagu arvutil oleks tehtud mingisugune sugune basic versioon. Mm-hmm. Ja kui ma enda karakterile olin ära teinud, hakkasin siis seal võitlema ja siis noh, klavituuriga on ikka väga halb mängida. Tegelane liigub väga robustselt. Automaatselt hakkasin võrdlema teda siis Ghost of Tsushimaga, mille esimesed minutid jätavad kustumatu mulje. Mäng on oluliselt vanem kui see Wolong. Ja liikumine klavituurile on küll selline, et ma oleksin pidanud kohe minema kuldiga mängimise peale üle, sest... VAST-ga juhtimine on täpselt niimoodi, et läheb kas vasakule otse või paremale. Mingit sujuvust liikumises absoluutselt ei ole. Et ainuke asja, mis võitluses aitas välja see, et kui sa lokid ennast vastase peale, siis see muudab selle asja sujuvaks. Kui seda ei tee, siis see nagu täiesti nagu, võtab siin kogu aeg võitlusest välja. Aga võitlus ise on äge, see mulle meeldis. Tema ma lõpuni ei teinud, sest lihtsalt... Ma ei saanud sellest bossist jagu, kuigi ma proovisin ühe korra ainult temaga võitlemist ka. Aga ma olin nii pettunud kogu selles mängus ka, et ma seda viitsinud. Korra segan, et äkki sa peaksid mängima siukest fantastilist mängu nagu Wanted Dead. Mm. Võibolla selle mängitavus meeldiks sulle rohkem. Võitlus oli väga äge, ma ei mänginud tema lõpuni, proovisin bossi ainult ühe korra. Mm-hmm. Kas see on Wantediga seotud kõige? Ei. Ei. Yeah, okay. Lihtsalt see, ma toon paraleele sellega, et see on mis stuudio see oli see mingi, kes ühesõnaga, kes Ninja Gaidenid on teinud või midagi sükest. Selle mingi uus mäng ja see oli ikka päris pask. Wanted Weapons of Fate oli see Wantedi videomäng. See oli, see oli uus. For what it's worth. Mm. Aga Wall on hea. Võimselt teen teda liiga palju maha, mul on üks sõber, kes on väga suur fan Team Ninja mängudel ja tema ütles, et ma teen liiga sellele mängule, et ta saates kohe mingi PlayStation 5 video, kus oli näha, et tegelikult kõik on sujuv ja jooksab hästi. Ta asja on ilmselt selles spordis, mida nad siis panid temana välja. Cope and seed. Ma sain lainuks sain PlayStation 5, et ma hiljem proovin seda siis 5 peal ka, kas mul jäänub teine. Ma küsin nüüd ühe küsimuse, kui see demo vastab su ootustele PlayStation 5 peal, kas sa lähed ostad poest endale PlayStation 5? Ei. See ei ole mäng, mille pärast ostaksin elu sees endale PlayStation 5. Okei. Okay. Ma ei tea, mis on see mäng, mille pärast ma ostaksin PlayStation 5. God of War Ragnarök. Ei, kindlasti mitte. Seda, mul on siia mõni lõpetamata see. Ja ma olen ikka nii pettunud selles mängus story mõttes eriti, et ma otsin enda seda jõudu, et seda lõpuni teha. Ta on lihtsalt igav. Ta on nii fucking igav. Ma olen vennaga kakenud sel teemal, palju teistega kakenud sel teemal, aga ta on lihtsalt igav. See combat loop ei ole põnev, sest see combat loop on täpselt sama, mis eelmises mängus, see, et sinna on pandud juurde lisakompanionid, kes kasutavad erinevad võimeid, ei tähenda mitte midagi, sest sa vajad ikka sama nuppu nende kompanionite kasutamiseks. Mm-hmm. Aga see struktuur on niivõrd tüütu lihtsalt, et jooksed teatud suunas, siis sa oled mingi asja peal, mis viib sind kuskile, sul on mingi kaasane, kes viskab sulle mingi taustas sisu, jutustab kogu aeg, vatrab sulle midagi, siis sul on mingi suur boss
ja siis lugu lõpeb ära. Ja see kordub, see kogu aeg kordub. See kõik võiks palju lühem olla, palju kompaksem, nii nagu eelmine mäng oli. Aga eks ma teen ta lõpuni. PlayStation 5 peal ja ta näeb palju ilusam välja ja kõik see, aha, wow. Aga see, et ta graafiliselt ja ütleme, mehaaniliselt on ilus, ei muuda minu jaoks tõsi asja, et see lugu ei suuda mind kõita. Ma pean seda võibolla enda jaoks kuidagi jagama seda mänguelamust, et ma ei mängi teda jutti. Et kui ma võtan teda seriaalina ja mängin teda sihilikult nüüd tund aega ja järgmine kord tund aega, siis on võibolla nauditavam. Okay. Aga suuremate juppidena ma ei kuidagi, mõte läheb kohe lappama ja no ammu meelest ära, mis see sündmusikus nagu toimub. Et seal nii palju erinevad karaktereid, mitte et see oleks nagu mingi argument, et liiga palju karakterid ma ei suuda jälgida, vaid et mäng ise kuidagi viskab sulle ka uusi karakterid, uusi teemaliine ja unustab mingi varasemad teemaliinid ära. Ta veits nagu ongi struktureeritud või ta ongi nagu jutustatud nagu pikk seriaal. Ja, aga no, pikka seriaali nagu võlu ongi selles, et sa vaatad seda episoodeti, et sul ei teki seda segadust. Aga mängu puhul sa võid ju 10-15 tundi jutti taguda seda ja tunned, et lugu on sinust täiesti mida nagu külgi maha jooksnud. Aga ei tore mängu selles mõttes. Ma arvan, et siis sa peaksid Kirbyt mängima. Seal ei ole lugu ja seal on väga, väga hea gameplay on sellel. Mul on vaja mingit konsooli selleks. Sa saad emuleerida. Vool ongi jõuda tagasi jõuda minnes, siis jah, ma kindlasti PlayStation 5 veel proovindada. Et, ma arvan, et see esmane kogemus PC-versiooni peal lihtsalt oli ootamatult halb mu pidegi. Väga tore. Igatahes, natukene vahele, mina proovisin ka Octopath Traveler 2 ära, käisin samates jälgides, mille sa eelmine nädal sisse tallusid. Tore oli, näeb väga kena välja. Ma proovisin ühte loojuppi. Kelle sa valisid? Issad, mis selle tüübi nimi oli, igatahes see noor samurei, kelle... Joh, ei tea. Ma ütlen ausalt sulle, ma vist väga ei süvenen nendesse tegelastesse, sest mul lihtsalt kuidagi langes mingi menüüs klõpsides suvaliselt valisin lihtsalt okay. Endale. Ühesõnaga, seal oli mingi tüüp, kes võitles sõjas ja siis nad võitsid ja siis tema tahtis riiki edasi arendada rahumeelselt ja vend tahtis sõjaga edasi arendada ja siis sealt tuli selline klassikaline, klišeeline konflikt. Okei. Aga tundus tore. Asi, mis mulle ei meeldinud, on see, et seal võitluste ajal ei ole indikaatorid, et kui palju sa veel neid tüüpe taguma pead. Et siis, aga see mulle ei vist eelmine saada ütlemata, et see Octopath Traveler 2 järgib ikka väga sihikindlalt seda klassikalist Jaapani rollimängu mudelit ka, et ta ongi raskem. Ja minu mõelest isegi seda vanast ei olnud nendes bossidel seda eluriba ka, vaid see oligi nii-öelda tunde järgi siis tagusid või ma ei tea, lihtsalt lootsid parimat. Ma ei tea, ma ühe kakluse ajal sain mitu korda tala ja siis ma lihtsalt läksin poodi, ossin hästi palju neid kõrde helta aitameid. Mul oli täpselt surusin sama. Surusin läbi lõpus. Ma algul viskasin selle demo sellepärast nurka, et ma sain ka seal bossi juures surma, aga siis ma mõtsen, et aga fuck it, ma lähen ostan veidi rohkem potionit, siis mul said keset boss fighti. No vist oli mingi 5 või 6 tükki oli nüüd ostetud. Mõtlesin, et okei, ma lähen vaatan, et äkki ma saan veidi rohkem neid osta. Ja siis selgus, et ma sain neid 70 tükki omale osta. Et ma selle aja peale ei nii palju raha juba teeninud, et ma sain neid nii palju osta. Ja siis ma vist kokku kulutasin äkki 17 potionit selle boss fighti peale ära. No ta tegi lihtsalt mulle kogu aeg nii palju damage'it, mis ma teha seal, ma tahan elus püsida. Ja. Aga ma tegin ära selle ja mängisin demo praktiliselt lõpuni, ja mingi vist 2 minutit tei veel seda nii-öelda mängu aega. See on see 3 tundi. 3 tundi, jah. Ja. Et mulle see väga meeldis ja Jason Schreieri kiitev jutt nagu pani veidi rohkem mõtlema, et äkki peaks seda täismängu ikkagi mängima. Seal ei olnud seda süsteem, et sa saad nagu enda tegelase värgi, vähemalt ma ei leidnud seda, et sa saad nagu selle ühe tegelase loo pooleli jätta, siis teise tegelase ette võtta. Seda vist ei ole jah seal. Mis tähendab, et kui ma tahan ühte teist tegelast uurida, kelle lugu tundus huvitav, siis peab nagu uue mängu alustama. Yeah. Mis nagu
kind of sucks, sellepärast, et see, sul on võimalik pärast demo progress täismäng üle kanda ja siis sulle see üks osa tegemata. Mm-hmm. Aga noh, who knows. Pole hullu. Pole hullu, jah. Aga Ragnar, mis asi on Cats and Soup? See on hästi nunnu mobiili, kuidas sa ütled selle kohta, mäng. Idle game. Tad sa nüüd mäng? Mäng on, jah, ilus eestikeelne sõna. Täiesti lambist sattusin sellele peale Instagramis mingid riile läbi vaatates käis mingi animeeritud gif. Siis ma vaatasin, see näeb päris nunnu välja. Ta on tasuta, ta on paksult reklaami täis, mille ainuke eesmärk on siis sinu progressi aeglustada, et sinu valik on vaadata kas reklaame või siis maksta raha, mida no, ma ei tee. See tõesti aga näeb väga nunnu välja. Hästi nunnu muusika, hästi rahulik, ehk siis see idle mäng, ma ei tea, mis see, kuidas see idle nagu nimetada või mis eestikeelne vaste on sellisele mängule, aga et sa pead nagu põhimõtteliselt kassid teevad süüa või noh, suppi. Nagu pealkiri viitab, et see on kuskil metsa vahel on siis väike like, põllulapike, kus siis sa saad erinevad stationid püsti panna, see on ka ilus eestikeelne sõna, station, ehk siis mis see vaste nüüd on, et noh siuksid põhimõtteliselt putkasid saad üles ja putkasid paned püsti ja. Üks kast teeb sul suppi, teine kast, ma ei tea, lõigu porgandit, kolmas teeb mingit maisist midagi, siis seal on puhkaala näiteks saad neile teha, kus nad keelad puhkamas, seal on, saavad hüppamas käia näiteks, seal on teadete tahvel ja kassid teevad midagi. Ja sinu eesmärk on lihtsalt kokku korjata või maha müüa koheselt siis need supid ja püreed ja kõik muud asjad, mida nad siis teevad. Ja selle kogu kohtad raha ja sa saad siis kas upgradeida kõiki neid putkasid. Või siis, ma ei tea, osta kassidele müüsikesi ja riideid ja mingid aksessuaare ja uusi kassi saab ka juurde ja kassi saab välja vahetada ja neile uued nimed anda ja oma nimed anda ja need asja. Ta väga kiiresti, mis mängis seda lõpuks ainult vist kahe päeva jooksul, kolme päeva jooksul, väga kiiresti, mitte ei kaota oma võlu, aga see väga kiiresti ei ole enam nagu teha midagi otsaselt. Okay. Et alguses sa teed kõik asjad nagu ära ja siis sul hetkel saab nagu otsa ja siis mäng annab mõista, et okei, nüüd vaata kas lõputud reklaame või siis käi see 9 eurot või 10-15 eurot välja, et osta mingisugune asi lahti endale. Selles suhtes on nagu mäng, ma vaatsin just neid screenshot asja, ta tundub täpselt selline, et ma oleks nõus selle mängu ostma, aga seal ei ole seda võimalust, aga nagu 10 eurot tundub on natukene palju, et oleks siuke okei, oleks ta mingi siuke 4 euroga või maksimaalselt 5 eurot, et noh, kui sa ütled eriti veel, et seal põhimõtteliselt ta nagu ammendab ennast paari kolme päevaga, et siis no jah, see on ainult siis, kui sa oled nagu tasuta mängija, et kui sa tahad raha välja käia, seal saab osta mingisuguse nagu season passi põhimõtteliselt, okay. Mis annab sulle juurde neid päevaseid queste. Muidu sul on nii päevased kustid olemas, aga need saad väga kiiresti otsa. Ja selline, selline taktika nagu tulebki. Need saad veel juurde, kui sa maksad 10 eurot kuus või maksad 15 eurot korraga välja. Et sa saad, ma ei tea, kiisul osta uue mütsikese 5 euro eest näiteks. Kui ostad mingi pakki näiteks. Tule minuga, tee mul kur, tee mul jau ja minu maksa. Okei. Mis see oli praegu? Sten laulis meile. Sa ei tea Dark Velveti eepilist legendaarset lugu. Teame ikka, jah. Või noh, vähemalt meie teame, aga Ragnar võibolla, äkki see on see seksioon, mida Ragnar ei tea. Dark Velvetit. Saadan sulle. Saada hea, ma kindlasti kuulan seda. See on hea, see on väga hea. Aga see mäng on ka hea, vähemalt ütme, esimese hooga on ta väga mõnus, pärast jah, sul nagu tekibki see olukord, et sa jah müüd seal seda toitu, sul enam midagi otseselt teha ei saa ja möödubki sul aeg umbes niimoodi, et kas ma nüüd lõpuks saan tuhanded kätte, et siis osta mingi üks asi veel lahti, mis ongi viimane asi ja siis lihtsalt käi raha välja. Selles suhtes, kuna sulle ma saan aru meeldi, et kiisu mängud telefonis, ma võin sulle soovitada kunagi või nüüdseks vist juba 6-7 aastat tagasi ma mängisin sellist telefonimängu nagu Neko Atsume.
Nekotsuma. Ja, see on väga tore, sa paned kassidele neid kratsimisposte ja mänguasju sinna ja siis paned toitu neile ja siis neid tekib sinna juurde, siis sa pead neist kõikidest nii-öelda screenshoti või selle pildi tegema ja siis kogud nii-öelda albumit. Et seal on siuksed, ja, see on väga tore mängi, seal ei ole reklaame ka kui vanasti vähemalt ei olnud. Et ma soovitan seda. Nekotsuma Kitty Collector. Just. Ja see on ka tasuta. Ja see on tasuta, jah. Ja seal ei olnud minu teada reklaame ka. Sa saad neid toetada stiilis, ma ei tea, kui sa ostad ka mingid müünte, mille eest sa said midagi osta seal. Et enda progressi kiirendada või mis iganes. Okei, okay, panen installima. Panen. Siis saad järgmine kord saad muljetada. Ja väga ägedast uuest mängust. Et, et ei, see on tõesti nunnu olnud, jah. Et... Nunnu on kui God of War Ragnarok ja Wolong. Tava ikka ja ma ikka. Sten, sina veel midagi oled mänginud? Ei ole. Ma ei viitsi sellest Hogwartsist rääkida, seal ei ole aga... uut lisandunud. Sina oled? Ei, ma mõtlesin, et kas sa VR2-st ei saa rohkem muljetada. Minge lugege postimeest artiklit, see on tasuta. Ei pea... On tasuta, okei. Okay. Jaa, mängu... Postimehe artikkel on tasuta. Jaa, jaa, jaa. Kuidas see juhtus? Sest tegin selleks kiire kokkuvõtta. Okay. Erinevatest PlayStation VR mängudest. Ah, Gran Turismo 7 VR-is on väga tuus. Jaa. Jaa, see on väga, väga tuus. Aga sellised olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal juba uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume. Siis youtube.com/level1ee seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellel vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele striimide ajal, kui nad toimuvad meie lõustadega emojisid kasutada ja seda võimalust on kasutanud nupule vajutanud Heiki, Snapster, Jumal 69 Lamao, Medved 42 Reio, Liina, Rallih 007, Tonisium, Hanna Örü, Kadri, Mihkel, Rein, Andres, Rasmus ja jutlustaja X. See kord läksin seda pidi. Mm-hmm. Aga aitäh ikkagi. Aitäh teile, jah. Ja aitäh Henri, kes saatejaks sisukordi loob. Level1.ee on veebileht, kus aegajalt võib leida asju. Nüüd on jälle sattumas selline muster, et seal actually ilmub ka midagi. enne järgmist saadet peaks sinna jõudma ka selline väike mängu elamuste kokkuvõte erinevatest mängudest panen kirja erinevaid mõtteid. Kas need on nüüd uued mängud või need on üldiselt? Jah. Okay. Pigem nagu selle aasta mängud. Mm-hmm. Või noh, nagu need, mida ma olen mänginud selle aastal. Okay. Ning mängud, mis kaeb ootkeste vahel ilmuvad. 3. märts Wolong Fallen Dynasty PC, PlayStationid, Xboxid. 7. märts Hotel Renovator PC peal ning Romancevania PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Pronti Switchi peal 7. märts. Paranormal Site The Seven Mysteries of Honjo PC peal 8. märtsil, Switchi peal 9. märtsil. Project Zero, Fatal Frame, Mask of the Lunar Eclipse, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Figment 2, Creed Valley, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Clash, Artifacts of Chaos, PC, PlayStationid, Xboxid ning Do Not Feed the Monkeys 2099 PC peal 9. märtsil. Wow. Jeesus Kristus. Üks mäng tuli sealt, ei kaks mängu olid tuttavad. Wolong. Ja teine oli see... Fatal Frame, ehk just, Project Zero. Just, ja, see. Ja. Ei ole üllatav, olge mausad. Mind väga paelub praegu see, et on Not Feed the Monkeys 2099. See See, okei, okay, tegelikult jah. Need Feed, oi, miks kas ma panen? Googeldad? Do okay, Not fine, ma Feed the siis. Monkeys, video game. Nii, kas see on mingi vanem versioon või? Kas see Do Not Feed the Monkeys eksisteerib? Meeldan, et siis on järjeosa tulekul. See on ilmselt järg, sest originaalne nimi on ilma numbrita. Ilma aastata. Vaatame, mis see originaal muidu välja näeb. Siuke point and click ikkas vist. Tuus. Võitav, et Steamis on kirjas 2000, et ta tuleb coming soon alles. No äkki on siis vahepeal edasi lükatud. Mine sa teha? Välja nagu mäng, mida ma... Ei mängiks, tõenäoliselt. Ilmselt mitte.
Ja, see on see mäng, mida sa vaatad ja mõtled, oo, kui huvitav, jätan meelde ja siis sa unustad selle. See huvitav indie rems, mida ma kindlasti mängin, aga siis kui sa ütlesid Wolongi ja mängu nimes, ma mõtlesin samal ajal, mõtlesin, kas see on see Wild Heartsi mäng. Ah, Varro Wolong. Varro Wolong. Wolong. Jeesus Kristus. Iga tähes üllatavad mängud siin nimekirjas on, aga rääkides üllatustes, siis tõenäoliselt suurim üllatus oli see, et täiesti suvaliselt mitte mängu sünnipäeval, vaid paar päeva hiljem, lihtsalt keset päeva internetis öeldi, et oh, by the way, Elden Ring Shadow of the Earth 3. Ja saab siis Elden Ring saab lisapakki, mis on tuus. Ja. Mitte, et ma baasmängugi oleks jõudnud veel läbi teha, aga... Nüüd siis on aeg. Tead, ma selles suhtes, mul ei ole kiiret, sest need ei ole mängud, mis väga nagu on sellised, et kui sa neid 5-6 aasta pärast mängid, et ta tunduks nagu halb või kefasti vananend, et need on siuksed ajatud mängud. Timeless Classic. Yeah, that's it. Ega selle kohta rohkem midagi ole, me lihtsalt nägime ühte pilti ja... Ja see on kõik. Kas sa olid väga elevil, kui see välja kuulutati? Ma olin nagu tore! Aga kas sa mängid, plaanid mängid? Ma usun küll, jah. Kui on juba baasmäng läbi tehtud, siis võiks ju isegi DLC-id ka mõelda. Ma olen alati vaadanud neid teisi Dark Soulside DLC-id ja ma olen, et vau, see võiks isegi tuus olla. Ma ei ole ühtegi mänginud ta. Sest ma ei ole ühtegi Dark Soulside läbi teinud. Aga nüüd... Nüüd, kui on olukord teissugune, siis võiks ju seda ka mängida. Kus oli üldse Dark Soulsidel tuli välja neid? Kolmandal oli 2 tükki. Nüüd ka teisel oli vist 3 tükki ja... Ühel kolm isegi kolmandal ka. Võib olla. Sest esimesel osal oli ainult 1 minu meelest. Bloodborne'il oli ainult 1, ma tean. Või oli Bloodborne, see millel 1 oli? Ei tea. Ühesõnaga, neid on olnud. Et... Aga noh, ütleme niimoodi, et peale seda, kui ma Elden Ringi mängisin, siis Dark Soulsi peale oli ikkagi kuidagi nagu raske tagasi minna, sest see siuke mitte avatud maailm on kuidagi... Jah, võitsa siuke kamitsev. Jah, kamitsev. See ikka pead läbi suruma ennast teatud kohtadest. Küll aga, ma mingi siis, kui Elden Ring läbi sai, siis ma korra panin Dark Souls 3 tööle ja vaatasin... proovisin edasi minna sealt, kus mul pooleli ei õnnestunud, aga ikka tuus oli tegelikult, see mäng ka. Kõik nad on tuusad, lihtsalt meie saakime. Jah, täpselt, jah. Rääkides asjadest, mis on tuusad, siis mina kohe kindlasti ei tahaks seda öelda, seda sõna kasutada Suicide Squad Kill the Justice League mängu kohta. Või, see on... Sest hiljuti oli State of Play, kus näidati erinevaid asju, mida ma ei mäleta väga, mis seal veel oli peale Street Fighter 6 kämmi, see seksikas poos oli see. See oli vist ainukene selline meeldejav asi. Lisaks siis asjaolule, et Suicide Squad Kill the Justice League on mingi... Always online... Always online games as a service boring shooting game. Nägi suhteliselt igav välja. Jah, selles suhtes, et ütleme niimoodi, et Ubisoft oskab isegi enda mängude puhul paremini teha game as a service lahendust. Kui... Ja. Kõik, see on nagu nii, nii rets, kuidas see vastuga tuli, et noh, mina olin juba eos suhteliselt leige selle mängu suhtes, kui nad eelmine kord näitsid mingi gameplayd ja vaatasid, et seal osad vennad on lihtsalt mingid suvalised generic lillad kollid, keda sa pead tulistama mingit hetke näidata. Aga nüüd on nagu see vastukaja olnud ikka siuke universaalselt jahe. Ja kõik on sellised nagu, ma ei tea, las silmub ja vaatame, ja kes arendajad tegid head tööd, mina seda ei mängi. Selline, see on nagu võtsuga positiivne. Ütleme niimoodi, et see progress oli selles mõttes päris märkimisväärne, et kui see esmane trailer välja tuli või see mis iganes teaser, siis oli küll see, et ma mõtlesin, et oh fuck, see toob kindlasti äge mäng, siis kui see teine trailer välja tuli, siis oli juba siuke, et ei. See ei tule. Kurb, sest Rocksteady on ju siia mõni häid asju teinud.
ja nüüd nad on jõudnud punkti, kus allakäigu trepile. Kus, jah, kus, nad, kus neil on juba eos näha, mis sai Marvel's Avengersist, mis on põhimõtteliselt sama ülesehitusega asi, et kõik tegeles on põhimõtteliselt samasugused ja saad sinna aja jooksul juurde panna neid. Oota, kelle oma see Gotham Knights oli? Warneri enda oma. Okei. Aga üleüldiselt sul on nagu, no ütleme, et teoreetiliselt on sul kaks mängu juba ees, mis näitab, et ära teest. Gotham Knights on veits ka siuke näide, jah. Kuigi ma ei tea, kas Gotham Knights on game as a service mäng või... Seal vist oli see teema, et seal oli mingeid märke sellest, et see tahtis olla. Mm-hmm. Aga siis nagu ei olnud. Aga seal olid mingid sellised jäänukid, et ala saad mingit ressurssi koguda või midagi sellest. Okay. Ma ei tea. Eks võin lubada, et tulevikus saame sellest mängust rääkida, sest ma ossin sooduka ajal selle endale mm-hmm. PlayStationi peale. Jah, aga see, kui sa ossid, see ei tähenda, et sa seda mängid. Ja seda kindlasti, jah. Aga teadis... Rääkides Ghost Warrior või mis ta oli, Sniper Ghost Warrior 3 või mis mäng oli? Ei, mul on hästi palju tegelikult sellised mängi, mis on, mida pole kunagi tööle pandud, mida ma olen ostnud. Aga samas, mine sa tea, Gotham Knights tundub selline Right to Hell Retributioni laadi mäng, mida võiks ette võtta teiste paremate mängude arvelt. Vähemalt siuke viis hakkas välja või noh, taine nagu kõige hullem välja. Mm-hmm. Jaa. Kurb! Aga võibolla natuke mitte nii kurb või no, rohkem nagu naljakas on see, et The Day Before on järjekordse mingi... Jätkuvalt räägime sellest. Jah, järjekordse sellise sutsaka annud, mis tasub mainimist on see, et siin vahepeal räägite sellest, et ootamatult oli keegi registreerinud Day Before'i selle nime ära aine patenteerinud. Nüüd selgub, et see patent eksisteeris juba tunduvalt varem, kui Fantastic ütles, et see oli. Mm. Ja see mingi appi nimi oli see. Mm-hmm. Nii et see on fucking funny. See tundub järjekordne mingi siuke mäng, mille on lihtsalt väga õnnetu saatus. Koreas aastal 2015. Oi jumal. ja siis nad hoiavad õigusi. Koreas, USA's, Hiinas, Venemaal, Jaapanis, Vietnamis ja Euroopa Liidus. Mm-hmm. Nii et eks näis, mis The Day Before mäng teeb sellega. Eks siis see mäng ei olegi skäm, nad lihtsalt ei ole osanud oma tööd korralikult. Eks see on skäm ka. Kodutöö on tegemata jäänud. Mm. No see gameplay, mis nad välja lasid, oli ikka nii basic üldse olla sai. Jah, seal ei olnud mingit kõrgeid tekstuure ka. No. See oli nii, lihtsalt nagu laenatud kokku ideedest teiste tehtud tööst ja... Mm. See tundus igav, lihtsalt väga igav tundus selle mingi jalutad ringi ja teed samu asju, mis sa oled teinud juba, ma ei tea, siin Divisionis ja mis see oli see Undead Labsi mäng, see State of Decay ja kõik need kredi DayZ-id ja H1Z1 enne, kui nad Battle Royaleid olid ja nad kõik teevad sama. Kõik teevad sama pohna. Hei, aga aastal 2023 zombi MMO, kes ei tahaks seda? Ma ei tea nagu selles suhtes, et kuidagi nagu väga ühte auku lähevad need zombi mängud, et enamasti ongi mingi avatud maailm, siis on mingid hordid, keda sa tapad, lihtsalt kogud loot, et nagu come on. Mm-hmm. Tee siis vähemalt nagu kas või mingi lineaarne mäng, mingi storyga või midagi, aga sa teed põhimõtteliselt täpselt seda sama mängu, mida sul on juba 5-6 tükki ees. Mingi no, meil oli ju Reiskoon, mille me kõik kollektiivselt ärtapsime. Mille? Teiskoon, seal oli story, see oli narratiivne mäng, see oli single player mäng, aga maailm näitas, et me vihkame siukest asja ja siis kogu mängu tööstas mingi, okei, tahad kõik mingi live service paskama teida. See pigem nagu lihtsalt oli see juust, et nagu see lihtsalt nagu mängitavus oli sellel juba ainuüksi väga kehv. Me kõik ütlesime, et meile ei meeldi DayZ ja siis Fantastic mõtles, et zombi mängud avatud maailmaga. Mm-hmm. Ma vaatan, et ma mõistan, et teile meeldivad sellid asjad. Dead by Daylight on tuus mäng. Ja. Tead, mis veel on tuus? No. Angry Birds. Kas see mitte kinni ei lähe? Esimene Angry Birds võeti Google Playst maha. Ei, see on kurb. Ja. See oli päris hea.
esimene , mitu tükki neid kokku on ? Liiga palju . Ühes saates Sten luges Wikipeediast ette , see oli vist mingi , ma ei tea , 38 või ? midagi sinnakanti , Angry Birds ja mängija on liiga palju . Need on siis erinevad variatsioonid , mitte nagu numbrilised . Spin-offid ja igast asjad on seal , et see , see list oli ikka päris reits . Seal on mingid mobiiliversioonid ja konsooliversioonid ja Facebooki versioonid ja mingid kuradi siuksed mingid promomängud ja joh , Heidi . Aga siin vahepeal 2019 võeti esimene Angry Birds poest maha , müügist maha ja siis inimesed olid pahased . Siis tehti nii-öelda uus versioon , öeldi , et see on Angry Birds mingi klassik või mingi siukest . pandi see ülesse ja nüüd võeti see maha okay. . ja siis öeldi , et kahjuks peame mõtlema teiste mängude peale , mis tähendab seda , et see Angry Birds Classic , mis oli eraldi ostetav sõi nii palju teiste mängude mikromakseid ära , et pidid selle ära võtma . Samas ma nagu ei näe probleemi , et sul mäng toob jätkuvalt raha sisse , miks sa selle maha võtad ? sellepärast , et sa tahad seda raha mujalt . Raha ei haise . Nad kõik ostavad ainult seda ühte mängu , sa pead selle raha jagama ära teiste mängude peale nagu näiteks Angry Birds 2 , mis ma eeldan , et on mikromaksetega . Pakun ainult , ma ei viitsi vaadata . ei viitsi , jah . no ma arvan , et sa ei pea isegi pakkuma , et see on suht garanteeritud . Garanteeritud oli ka see , et Hogwarts Legacy planeeritud boikott kukkus haletalt läbi . Tegemist on Warner Brothers jaoks ühe kõige edukama mänguga , kaks nädalat läks , et 12 miljonit koopiat müüa . see tähendab , et $850 miljonit teeniti ja siis inimesed on mänginud seda kokku rohkem kui 280 miljonit tundi . nüüd muidugi rohkem . see on päris rets . jah , ja see nüüd garanteerib ka selle , et Harry Potteri universumile keskendutakse veelgi rohkem . Rahamasin käib . Rahamasin käib , telesarjast juba räägiti , mis põhineb siis mängul ja no eks tõenäoliselt äkki nad mõtlevad selle DLC osas ümber , äkki teevad järjeosa , who knows . Kas see , noh , sa ei ole mängu läbi teinud , et sa ei oska öelda , et kas ta oleks nagu see ainest , millest nagu . ei , see on suht igav suht igav lugu on . Mulle meeldib see , ma ei tea , Ragnar , sa ei ole saateid vahepeal kuulanud , eks ? ei ole jah . et Sten alustas punktist , kus see Harry Potteri mäng on fantastiliselt super , maailma parim mäng . Järgmine saade , noh , sihuke okei , hea on , hea . ja nüüd on see , ei , see on igav . ei no mäng , noh , ma pigem ütleks , et ikkagi ma mängin seda , et see on nagu piisavalt hea , et seal end et ma mängin seda , eks ole . mul on mingi 28 tundi äkki või . Aga nagu need motivaatorid on pigem selles klassikalises klišeelises avatud maailma mudelis , et oo , siin on midagi , siin on midagi , ma saan siin midagi teha . mitte selles , et oo , see lugu on nii põnev , let me do another story mission okay. . sest nagu need lihtsalt , ma pigem teen kastidesse linnukesi , kui et jälgin lugu . Seal mingi üks kõrval story liin on , mis on nagu veits huvitav , mis näitab nagu ühe Slytherini õpilase sellist tema retke nii-öelda õeluse poole . aga kõik muu on selline watered down , kõik , absoluutselt iga situatsioon on põhimõtteliselt selline britilikult oh, excuse me , may I have some magic beans ? Sure . Okay. Fly a broom 3 times across the country and then you will have some . Ragnar , sa ei ole mõelnud seda mängida ? ei ole nagu huvi pakkunud jah , et ma olen neid gameplay'st asju nagu vaadanud , tundub olevat selline noh , open world maagiamäng , aga kas seda mängida sellepärast , et see on Harry Potter , ma ei tea , ma ootan mingit põhjust nüüd , miks seda nagu mängida . aga see iseenesest sulle see universum meeldib või ? no siis , kui ma laps olin , siis jaa , et mingi raamatut lugesin ja viimast filmi nägin , aga ma ei ole mingi nagu fänn või ma ei ole kursis selle universumiga . selles mõttes sihuke nostalgia onamisprojektina on see väga hea . näed , saad seal . nostalgiana jaa , aga noh , ma ei ole mingi 12 enam , et mul ei ole nagu sellist vajadust , oh jess , ma saan lapsepõlve tagasi minna , mingit patroonust lehvitada seal . patroonust polegi olnud . või noh , jah , aga noh , point jääb nagu samaks . mentor ikka mitte .
ei ole. Aga nad ikka on olemas see meil. Ma eeldan. Aga seal mängus ei saa lendluud palli mängida sellepärast, et... Ma just tahtsin küsida, kas kitu on seal või? Ei ole. Sa ei saa sellised asja teha. Saad niisama ringi lennata. Mis on kui igav? See Tire ütleb, et selle aastal ei tee liiga ohtlik. See on sama ohtlik nagu see keelatud mets. Ja, kus sa vabalt ringi tööle, kedagi koti. Lihtsalt, keelatud mets, mitte keegi tohi minna. Ma olen seal mingi kuridi tunde lihtsalt kooseldanud, kedagi ei kõiguta. Aga kui kaugel minevikust on? Mingi 100 aastat. 100 aastat enne, jah. Okei, 100 aastat enne kui... Kui Potter. Kui see sündmuslik algus, jah. Mis ta oli? Enne kui see... Potter, mis alustas mingi 90-tatel või? Ja, 97 oli, jah. Oota, aga selle mõttes, kui nad seriaali peavad, siis see on ju suva. See ei pea põhinema ju mängul selles mõttes. Sündmuslik jääb samamoodi 100 aastat minevikus. Peiutavad uue tegelase. Vannepõtas hiljuti rääkis või kuskilt lekkisid mingid infokiljud, et neil on niikuinud plaanis teha järgmine film juba, mis ilmselt põhineb sellel näidendil. Harry Potter and the Cursed Child. Harry laps. Jah, Harry on siis täiskasvanud, juba laps on seal kõik see asi, et... Harry on vana peer. Vana peer, jah. Et see, mis seriaal aga mängimiselt tõestas pigem seda, et see hullus selle järele pole kuskile kadunud. No... Selles suhtes, et ta teadus isegi kui palju nagu seda Harry Potteri mörtsi siia maa nii ostetakse, siis see tundub üsna siuke igikestev frantsiis olevat või ma ei tea. Jah, rääkides igikestvatest frantsiisidest ja Warner Brothersist tegelikult sellepärast, et just Warner Brothersi mingist earnings callist lekkis, et Mortal Kombat 12 juba sel aastal. Millal eelmine oli? 2019 vist. Mortal Kombat 11. Millal see sõpruses oli see? Issan jumal. 2019, april 23, 2019. Tuus. Mõnda aega tagas. Jah, 11 oli väga hea mäng. Ütleks, et siuke uutest nagu minu jaoks ligi lähedale sama efektiga ütleme siis, kui Mortal Kombat 2 oli minu jaoks. Mulle vist meeldis 10 rohkem. No 10 ei ole mänginud. Ai, valetan. Kunagi see, mis sellise Live Goldil on, vaatan, et tasuta Playdays, seal korra proovusin. See oli päris tuus. Mulle meeldivad nende, selle uue triloogia lugu on meeldinud, sest see on nii halb. Ma ei tea, mis nad selle 12-ga teevad muidugi. Veel halvema? Oh, jah. Aga noh, uus Tekken aga välja tulemas, et nad ei saa ju Netherrealms oli vist see studio, ei saa ju halve olla selles mõttes. No mis sai, ma ei tea, minu mõelest vist see... Võtta, et Tekken tuleb ka see aasta? Mis see aasta tuleb, aga esitleti küll. Esitleti küll, ja Tekken 8. Gameplayd näidati, jah. Street Fighter tuleb ju selle Street Fighter tuleb ka, jah. Mis see oh, püha jumal. Ai, 2024, kui Tekkenil veab. Ja Tekken. Okay. Smart move. Jah, tuus. Cool. Need olid uudist. Need olid uudist. The Last of Us siis 7. episood. Väga tuus oli. Mulle väga meeldis. Ja see oli väga hästi tehtud episood. Hot take incoming. Episood oli hea, aga pean tegema üles tunnistuse. Nii. Minu meelest Left Behind on veits üle haibitud DLC. It's good, it's not that good. Jah. Selles suhtes, et mul on nüüd küsimus, et kas see esimene hooaeg siis nüüd sai läbi või sellel tuleb veel üks-kaks osa? Kaks episoodi tuleb. Nüüd tuleb Davidi episood ja siis tuleb Joel on a Rampage episood. Jah. Kael Kirjakud plus Joel on a Rampage. Jah. Okay. Aga sinu väide, et see Left Behind oli pask, on ta suvitav, jah? Ei, ta ei ole pask. Ma lihtsalt ütlen, et see on... See on the worst thing in existence. Nagu kõige halvem videomäng, mis seales välja mõeldud. Tänu Left Behindile muutub kogu The Last of Us baasmäng ka absoluutseks rämpsuks. Ei, no ta oli story arendase mõttes oli hea, aga no gameplay on selle mõttes ju sama, mis põhimängus. Aga see episood oli hästi tehtud ja, et nad jälle olid mugandanud selle erinevad asju nii nagu kuuendas episoodis tegid, aga kõik ei peagi täpselt samamoodi tegema, sest milleks
kui ma tahan näha täpselt sama asja, mis ma juba mängisin, siis ma mängin selle mängu. Mm-hmm. Sa mängid remasterit või selle remasteri remasterit? Seda me ei ole veel proovinud. Seda PlayStation 5. Sa saad seda see kuu teha. Boy! Arvuti peal, jah. Ma ei tea, kui ma viitsin, sest ma alles tegin läbi selle. Nagu algupärase remasterit versioonin, et ma ei... Kas ma ostan 70 euros mängu, et selle pärast, et mängid esimesed 5 tundi, see näeb väga välja ja siis mitte kunagi edasi mängida. Jah, ma eeldan, et sa oled seda teinud enda elu. Mina ütlen ausalt, mina tahaks esimest osa uuesti mängida, aga siin on mul lihtsalt see dilemma koht, et noh, kuna jah, see ütleme niimoodi, et ma ei kujuta ette, kui hea kogemus ta Steam tekil see remasteri oma saab olema. Ilmselt on ta väga siuke väga kehv või noh, mitte väga kehv, aga ütleme, et ta ei kanna siis seda nii-öelda remasteri ja ilu ei kanna edasi nii hästi, et siis ongi see, et võibolla nagu tahaks siis PlayStation 4 uuesti kellegit laenata või samas ma ei viitsi ja kellegi ukse taha kaapima ka minna, kui laena PlayStation 4 tahaks seda Last of Us uuesti mängida, et siuke raske seis on, et hetkel mõtlen, et poleks võibolla pidanud PlayStation 4 maha müüma. Äkki tõesti, palju sa said selle eest? Mis on, ma ei mäleta. No, mingi väga suur summa ilmselt ei olnud. Väga vähe ka ei olnud. Selles suhtes ma sain veidi rohkem, kui turu keskmine oli. Okei, okay, siis läks tegelikult hästi. Aga muidugi sa müüsid siis, kui kõik hakkasid massiliselt müüma ilmselt. Et noh, ütleme niimoodi, et ma oleks tegelikult pool aastat hiljem palju paremini saanud, aga noh, see on oleks poleks. See on noh, läks nii nagu oli, jah. Minu tädi armastas öelda, et oleks perises küünetroniks puu otsa. Ironiks, aga no, võibolla sinu tädi siis ironiks. Oleks perises okei. Aga tagasi Last of Us juurde minnes, jah, see on väga hästi tehtud seriaal ja ütleme see 7. episood. Noh, ma oleks võibolla tahtnud jah näha, et seal oleks mingid elementid juures, mis olid selles DLC saada mingi, ma ei tea, V-sõda ja mingi siuksed asjad, aga tagantjärgi sa saad aru, et seal ei ole nagu pointi, et kui seriaali nagu narratiivselt tabab samad piidid juba ära, sul pole vaja seda üks ühele korrata. Selles suhtes on hea, nagu hästi tuus on see, et nad noh, päris üks ühele ju seda sarja ei tee, aga samast ta kannab väga hästi kogu selle, nagu täpselt selle sama elamuse kannab selle ette, et noh, kasvi see kolmas episood, see oli nüüd see, mis nad olid? Bill ja mis see teine oli? Ja Frank ja. Et see nende nagu siuke vahelugu ja see täiesti fantastiliselt tehtud lihtsalt. Seda on ka nüüd nii palju siin, mul vend on ka ja siin mõned inimesed on nagu küsinud siis selle nagu episoodi mõtekust, et selle koha pealt, et kas oli vaja noh, ligi tunnipikkust episoodi nendest kahes karakterist. Ei, aga no see töötas hästi. Aga ma oleksime saanud tund, aga nagu veel lisaks siis Jooli ja Elli siis nagu seikluseid, aga see töötas, sul nõus, ma olen siin kui täiesti nõus, see töötas hästi. Ja mis seikluseid seal ikka vaja on? No jah, midagi puudu ju ei jää sellepärast. Ei. Et sa ei saa nagu öelda, et nende kahe tegelase lugu oleks röövinud ära aega kuskilt. No ei röövinud. No. Just andis juurde sellele eluväärtusele selles maailmas ja... Ma pigem nagu siis küsiks niipidi, et kas see, et Ellie ja Joel võibolla oleks seal mingi paar klikkerit kuskil majade vahel ära tapnud, et kas see oleks nagu sarjale rohkem juurde? Ma arvan, et kindlasti ei. Oi, see on... Sari zombidest. Sari zombidest. Nagu internet seal. See on... Mis te panete neid homosid minu sarja, mis on zombidest? See on mingi kommentaar jäi mulle silma isegi selle kolmanda episoodi kohta. Nagu see oli see, kes see oli see Offerman, Nick Offerman. Yeah. Et nii hea näitleja, mis ta peab mingit geid mängima. Et see rikkus nagu kogu tema selle mingi karjääri umbes ära. Ma ei nagu, what the fuck, ta mängis üli hästi. Mm-hmm. Oleks ta halvasti mänginud, siis oleks nagu teine asja, aga ta mängis väga hästi, ta on fantastiline. Ei, lihtsalt kogu selle randy point oli see, et ta mängis geid.
Nick Offerman oleks siis vastu öelda, et I would suck 1002 just to spite you. Et lõpuks see inimeste kriitika tihti peale baseerubki sellel ühel tõsiasja. Mm-hmm. Ja see tõsiasja on see, mida sa juba mainisid. Et see ei põhine millelgi muul peale selle, et kusat mulle ei meeldi, et see seal on. Mm-hmm. Ja siis su argumentid lagunevad koos, sest siis mind juvita sinu arvamus. Sul on õigus siis... Või tähendab mind ju huvita sinu kriitika, sest see ei põhine ju reaalsel arvamusel. Mm-hmm. See põhineb mingi bias suhtumisel, et hoia endale see, mm-hmm. Vähe juvita. Aga hea see reaali küll tõesti. Kurb on lihtsalt see, et see saab läbi juba. Aga... Kaks nädalat on jäänud. Kas selle kahe osaga siis nagu põhimõtteliselt kogu esimesel osale tõmmatakse joon alla või see pigem... Yeah. Okei. Okay. Mulle jääb küll praegu mulje, et see, mis seitsmes, kuidas ju lõppes, ideaalselt saad minna järgmise episoodiga edas, mis puudutab Davidit, Troy Baker mängib seal ühte karakteri ka. Ja nagu ma olen juba piltidelt näinud ja värkidelt näinud, et kogu see kaheksas episood ongi see sama post left behind sündustik. Kõik see võitlus Davidiga, kõik see, et Joe läheb teda otsima, kuidas on kinni võetud ja kõik see... Ja üheksas meeldan, kuna see on mingisugune 40 minutit pikk ainult lühike episood, siis me eeldan, et see on lihtsalt see, kuidas Joel paneb hullu. Ja lõpus valetab talle näkku. Yeah. Mm-hmm. Kael kirjakud ja paneb hullu. Yeah. Kael kirjakud on oluline. Aga tuli praegult meelda, et kuna täna salvestuspäev on 1. märts, siis Mandalooriani 3. hooaja 1. osa tuleb. Või on väljas juba? On väljas juba, jah. Ma ei ole veel jõudnud vaadata. Just. Aga vaatan kindlasti ära. Ma pean enda Disney Plusi uuesti aktiveerima. Ma ei ole seda veel kinni pannud. Jah, sama. See on palju põnevam on selle sisu seal kui mingil Netflixil või... Ai, sellega ma nõustun, lihtsalt mul on see olnud, et kuna siis ma ei ole ise tarbinud seda sisu, siis me, nagu pole mõtet, praeguseks hetkeks ma oleks maksnud juba vist mingi viimased 5 kuud. Nii sama lihtsalt. Jah, mina olen seda teinud. Jah, et okei. Mul oli Amazon Prime Video niimoodi vedeles lihtsalt ja maksin 6 kuud tühja. Selles suhtes, et okei, see, mis ta nüüd oli, see Star Warsi sari, see kuredi... Andor. Andor, jah. Et see jäi mul poolel, et jah, selle oleks võinud lõpi. Miks? See oli nii hea. See on väga hea, aga mul lihtsalt ajanappus oli, mul oli vaja mängida. Tuus! Rääkides ajanappusest... Nii. On aeg joon alla tõmmata tänasele saatele. Aga järgmisel nädalal räägime taas, siis on juba episood 8, siis on võibolla Mandaloriani 3. hooaja episood number 1. Vaadatud. Ja võibolla ka juba teine vaadatud. Ja Jumal teab, mis veel. Mängud ka. Mm-hmm. Mida Jumal teab. Ja. Ma vaatan, mida Jumal teab. Kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Minge valima. Ja, minge valima. Valima ja kohtume järgmisel nädalal. Tšau.